Vim li cas koj thiaj saib tus neeg txom nyem tsis muaj nqis? Vim li cas koj thiaj li ntaus tub ntsuag? Vim li cas koj thiaj tsim txom cov neeg txom nyem tub ntsuag? Kuv xav paub hais tias peb ua neeg nyob no ib txhia lub siab no yog vim li cas ho coj li ntawd. Qhov no kuv pom kiag ntawm qhov muag thiab kuv ho pom hauv video hauv xov xwm lawv hais tawm. Kuv xav hais tias tsis tsim nyog, tsis tsim nyog peb li. Yog qee tug xwb na, no qee tug xwb cov uas ntaus cov tub ntsuag thiab cov saib tsis taus cov neeg txom nyem na. Kuv xav kom nej xav zoo zoo hais tias vim li cas nej ho ntaus lawv, vim li cas nej ho saib tsis taus lawv. Qhov ntaus cov tub ntsuag cov me nyuam txom nyem, kuv ntsia cov neeg no mas yog nyob peb cov kwv tij Hmoob nyob sab Nyab Laj teb os. Kuv xav hais tias tsis tsim nyog nej ua li, tsis tsim nyog na, vim li cas hais li? Vim tias peb ua neeg nyob no nyias muaj nyias ntu, koj txawj laus, zaum no koj yog neeg laus, koj muaj dag zog, koj muaj nyiaj tshaj luag, luag yog tub ntsuag, koj saib luag tsis muaj nqis. Tab muaj ib hnub twg koj laus, koj nrig pas xwb, luag loj tuaj lawm, luag muaj kev chim siab, luag ua rau koj ne, luag tig ua rau koj ne, thaum lub sij hawm no koj twb ua tsis tau ne. Mas yog tias ua li no lawm ces peb muaj kev chim siab, peb muaj kev tsis sib hum no mus tas li, puas tsim nyog? Kuv muab ntsia mas peb cov Hmoob no siab mas phem ib txhia na, phem dhau lawm, phem dhau lawm, tsis tsim nyog ua li. Yus ua rau yus tej txheeb tej ze mas ua tau, ua heev, ua kom txaus yus siab ntag. Yog nej twb pom li kwv tij Hmoob Nyab Laj nyob sab tim Nyab Laj na, sib txeeb teb xwb es txog qhov sib tua kiag. Nyob ntawm peb Nplog no los kuj muaj ib yam thiab na, tsis tsim nyog ua li. Kuv xav tias tsis tsim nyog ua li kiag. Nej xav na, tsis tsim nyog ua li os. Es yog lwm haiv neeg ne, ces ho tsis pom nej ua heev rau lawv. Piv txwv li tam sim no na, Suav tuaj khawb Hmoob ntxa nyob sab Xais Xoom Npus na, nej cov nyob ze ces nej mus ntsia ua ke lom zem xwb, zoo saib heev puas yog? Kuv xav hais tias peb Hmoob mas ua heev rau Hmoob xwb os. Thaum lwm haiv neeg ces ua tuaj ces zoo li os tej dev ua ntshai tsov noob qes ploj tas ho ko tw npog pob tw rau puag tom plab tas na. Tsis tsim nyog ua li na. Kuv muab ntsia tej no mas ob txaus tu siab kawg thiab tiag. Kuv xav kom nej paub, nej cov uas ua li no na, tsis yog kuv cem nej, tsis yog kuv ntuas nej, tab sis kuv muab ntsia mas ob kuv ua tsis tau lawm. Kuv yeej tsis yog ib tug neeg nyiam nyiam tawm los saum no, los saum huab saum cua, los ntuas koj kuv peb, ntuas tus ub tus no, los cem tus ub tus no, tsis yog. Tab sis kuv ntsia tej no kuv ua tsis tau, yuav tsum tau hais kuv thiaj li tawm tuaj hais. Ces hnub no kuv xav kom yog nej leej twg hnov no los nej sim xav seb, yog leej twg ho pom no los nej sim pab kom like kom share mus kom txhua leej txhua tus cov kov xov tooj no kom pom na. Es leej twg ho txawj hais tshaj no los kuv hais tuaj, es kom txhob muaj tej qho li ntawd lawm. Tseem ceeb yog cov tub ntsuag es raug luag ntaus na, raug luag txiv txom na, luag tseem yog me yaus xwb na, muab luag ntaus heev dhau, muab tus no ntaus dhia mus kom tus tod pab, tus mus txog tus tod kom luag pab los twb tsis pab tseem muab ntaus ntxiv thiab. Kev cai ntaus me nyuam no, leej twg ntaus me yaus no txhaum kev cai lawm, luag yeej muaj, nom tswv yeej muaj kev cai tab, tab sis peb Hmoob no tsis hwm cai ne tej tug na. Na, mas kuv xav kom nej xav zoo thiab. Es hnub no hais li no xwb, nej twg ho tsis txaus siab li cas los, los yog ho muaj tswv yim li cas los hais tuaj na.